Manera tur hende sa, durante pandemia ku a kuminsá na 2020, diferente organisashonnan rònt mundu a kuminsá ku preparashon di remedinan den un forma òf otro kon pa kombatí Covid. Al final nos a terminá ku kuatro vakuna, práktikamente dos eksperimental, mRNA, i otro dosnan ku tabata mas vakunanan tradishonal. Pa 2 aña largu rònt mundu, organisashonnan a tene kuenta ku efektonan sekundario ku e vakunanan aki a kousa i kiko eksaktamente por a wòrdu hasi mirando ku a duna un vrijwaring na e produsentenan pa ku e daño ku por wòrdu kousá. Na Hulanda, di 23 pa 30 di sèptèmber, mas ku 20 organisashonnan di notisia, di media, tambe dediká un siman na trata e tema di bijwerkingen aki. Tur hende por subi ariba vaccinatieschade.com i bo ta haya informashon aki. Na Hulanda so, na Lareb, bo por na lareb.nl, tin 229 mil kaso registrá di bijwerking. Dependé unda bo buska bo informashon, lo bo haya sa ku tin otro organisashon ku ta claim ku esaki ta mas ku e getal aki. Por esei no ta e parti importante. Pa nos di Red importante ta pa hasi e pregunta aki. Aki na Aruba, kua organisashon, kua dòkter, kua botikario, òf por ta Universidat di Aruba, Ministerio di Salubridat, ken presis ta responsabel pa hou bij, pa mantené un konteo, pa registrá pashèntnan ku a tuma vakuna i a sufri un daño pa motibu di vakuna aki? Pa nos di Partido Red esaki ta indispensabel pa investigá, mirando ku rònt mundu tin mas di 40 mil morto, tin miónes di hende ku daño, diferente kaso den korte, pero aki na Aruba nos no ta tende nada. Es mas, mi no a tende ni un solo polítiko pafó di Partido Red Demokrátiko atendé ku e tema aki. Ta hopi importante pa nos di Partido Red Demokrátiko pa e investigashon aki tuma lugá i demostrá de facto kiko a pasa ku nos hendenan aki na Aruba ku a tuma e vakuna, kiko a pasa ku esunnan ku a haya un bijwerking i ta posibel ku tin hende a hasta fayesé pa via di e kousanan aki? Nos tin entendí ku si. I mi ke kòrda bo di un reunion públiko ku a tuma lugá ora ku mi tabata den parlamento, kaminda mi a kuestioná minister di Salubridat, señor Dangui Oduber, ariba e medikamentonan usá, pa kual mi a haya un kontesta ku entre otro hydroxychloroquine a wòrdu usá i a resultá ku el a mata pashènt. E reunion aki tabata públiko i minister por riba e site di parlamento, ku bo por wak ainda. Ni kuantu mi a trese padilanti vários biaha kaba den ruedanan di prensa ku mi ta deseá pa prensa puntra e dòkter aki si tin famianan ku a wòrdu poní na altura, ku nan pashènt den hospital ku a muri di COVID, de facto a muri di COVID, òf si ta di hydroxychloroquine nan a muri.